Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod kanipagayam tayo a Cristina. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Cristina. Ada nobyok, iso ni Rodante. Aday mo na ngayon kasarnang ngam nagsinadamatlaang. Nadalos ti konsensyak taamok asaan asyak ti makagapo no apay a nagsinada. Sigon ka ni Rodante kat selosa kan naunget kano ti OFW nga asawa na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Agyamanak iti panang itulod mo kanyak dito yung balay, Rodante. Awanan yaman na, Cristina. Kat may sa delikado mat kami no saan kang itulod. Ay kat dumanon ka pa'y di tabalay ata agkapeta pa'y. Ay, kwa? Saanan? Italaang mat. Nakabutbuting mat ninarang mo. Amangan no makikape at kuskusilapan naktumanan. Sikamat, di ka agdanag, tasya kung ti makaamukin ni nanang. Saanan? Inton maminsan latan. Sigurado ka? Uwin, agkapiak to latan iti boarding house ko. Diyak kayat ti makuskusilapan kabayatan ti panagkape kanya. Unay daytan abutang mo kin ni nanang ko. Sige nga, Rod. Agan-anad kay ti dalan mo, Rodante. Kat ulitak manan ti agyaman, iti panang itulod mo kanya. Ni Rodante manan tinang itulod keng ka. Wen ata nobyok mat day jay nanang. Saan mat siguro adakas no itulod nak dito'y balay? Ay na, talaga adi ka agpampanunot, Cristina. Diyak amo no anyat impakpakanday di alalaki keng ka. Ay ayatan mi titunggal maysa, nanang. Adda ti asawa ken anak na dayjay ay apo ka. Adda anak na ngam nagsinadan iti OFW nga asawa na, nanang. Di mat imbaga kada kayo ang nagsinada, gaputa selosa ti OFW nga asawa na. Nagadu alalaki dita. Dayjay pay laeng met asiken hanti kayat mo apaki asawaan. Naimbag kumamit numapang namnamaan. Kaslasaan pay. Ni Rodante nga rod ti ay ayatek, nanang. Kasanaw no ireklamo na kati asawa na. Ay, dagulit kayo mat. Awanda nga rodan, nagsinadan. Di tay amo, ang mga no adamat ten foreigner di asawa na iti abroad. Amom friend, talaga adi ka maawatan. Taapay mat, friend. No apay met, aday jay paylaang met Rodante ti pinilim. Sika at talaga. Siyempre, ay ayatek ngamin ni Rodante, friend. Anyamat nga iti nagustuam ken kuana. Sweet and caring. Aho, sweet and caring met nga ibagbagam dita. Kat no insina ti asawa na. When tadda sa bali ni bakit na ijay abroad. Oho, saan akas tati dimmanon adamag kanyak. Insina ni bakit na tababaero kano. Kan awan plano na itibiyag. No adda ipawit ni bakit na kat bisyo kano ti pangigasgastusan na. Ay saan apod no day taan na damag mo? Ni Rodante amis mo tinangibaga kanyak nga adda ululbod ni bakit na. Adda ken kadayta, friend. Ngem sapay la kuma, tadi mon to pagbabawyan dayta a desisyon mo. Makatawan mo tanti relasyon ta. God, anya ko maita no makatawan. Amangan ko na no kayat mo ngagtinatan. No kasta, kayat mo nga agnaedak iti pag-abangam ita? Saan na? Anya nga rod nga eh. No kailangan ka kat agnagidak ko man iti palayo. Anya? Tapno makatipid ta matlang No agabang tangamin kat isupaya paggastusan ta. Sa bagay, adamat kit di puntom. Ngam no bilang man taag na it ka iti balay. Maano sa mga taninanang.
Di mo't mabuteng kaidikan ko na. Ay kat ano sa kun Kaya't ko matlang ti agnaad inyo balayaw, tas asidag iti pagtatrabaho. Anya ti kunam, Christina. Agnaid ni Rodante dito'y balay, nanang. Anya? Agdun na kami, nanang. Hay na, Christina, aya. Talaga di ka agpampanunot. Nasurok ang makatawan mo ti relasyon mi, nanang. Hay na, apaw. Di ka mabutang ama idaraw. Awanan ti bibiyang ti asawa na kinkwanaan niya. Uray sa ludsudin yun ni Tata Sebyo. Kasla maibusan ka iti lalaki. Kasano no saan da ka atakdiran day di arudante, Alaman, kasano ang maikasar na ka day di lalaki? Uray awanan, ananang. Tinapatag kat ay ayatan mi ti tunggal maysa. Hanya laki din aya. Adda akon iti husto nga edad, nanang. No diyo kayat nga agnaad ni Rodante dito balay. Siya akon ti pumanaw. Pangasyo tadi na kamguluan iti nobya kita. Amoy mo ti sitwasyon mi iti anak yo. Alanganan nga agsinobyan kami pa'y. Lukas ka. Agdan na kayon ka ni Christina. Wan, ngam di kay madanagan, tamang tedak iti sustento karag iti putot ko. Alyangay nga raw ti maramidak. Ibagayo iti anak yo, taag move on mo ten. Nagsasaw kat kasla iso ti biktima. Agraraman a lalaki. Anyat ko na yo? Kwa, awan. Awan si imbagak. Agrubatak nga runan. Na kayo matun ti makaamo amang ibagay ti anak yo. Nga dan sa bali nga ay ayatak. Di nan namaen ama ornos pa iti amin iti nagbaatan mi adwa. Nagluto ang iti paborito. Agyaman aklaw na, Christina. Tapno adda pamid sa mga trabaho. Wan gaya. Mabalin ka nga umutang hak iti kwartam? Umutang ka ko na? Wan ko man, no? O kailangan ka. Awan ngaminan allowance ko. Mano, ti buludem. Sikat ti maka mo, no? Mano ti ka ba alam nga ipabulod kanyak? Di ka matanagan, tabayadak matlaang nagsweldo Mangan ka nga rudan, kay saganak ti kwarta abuludem. Sika nga, saan ka makiigdan? Sa anak pa'y mat amabisin. Aggidan kam tulatan kin ni nanang inton madamdaman. No pagsirbiyam mo day di arudante. Apay manan, nanang. Kasla sikat illegal nga asawa. Siyak mo ti asawa na ita, nanang. Hay, agraraman ka. Saan kayo nga agasawa? Taligal ti kasarda, iti imo na nga asawa na. Papilaang mo't dayjay. Di ka mabaen. Asawa ti sabali a tao ti inasawam. Ay, talaga ka di adi kay makaaw-awat, nanang. Nagsinad ako naklangarudan. Daimbag pa'y no ada tinapintas a plano day di a tao para kang ka. Basta ti ammo, ay ayatan nak ni Rodante, nanang. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Tapno ibagak kang ka, saan nga umdas ti ayat laeng. Bigbigat man ngaminan a sersermunan na. Wala tatangken ulo kamot amay siya. Asino ti saan ama asar no kastalaang ti ipakpakitam. Patpatsembet adagos ti ibagbaga na kang ka. Di mon tupay ammo no pudnaw wino inuulbud laeng. Sangaribo na. An-anwak ti sangaribaw. Igatang mo iti abasto tayo Anya? Umtas mat siguro na itanana. Jay sobra, bayad ti kinkinan ko. Anya laeng ba't ti magatang ti sangaribo itangay? Adan sama ti bagbagayo na. Awang makiday. Ngamjak amo no ada magatang ti sangaribaw. Da kayon ti makamo amang i-budget. Naimbaga bigat yo tatang. Si kamot gaya Rodante. Apay, hanya ti masapul mau. Kwa, ti putot ko ngay tatang. Nakaturog pa'y laeng. Apay aya. Imayak tamang tudak iti kwarta nga igatang yo iti masapsapul na. O atoy, awatan nyo.
1,500 lang. Umdas mat siguro dahi tan tatang. Kurang ti 1,500. Ay kat ibagayo iti anak yo tamay pauit mo. Alangan na siya lang ti mangmangtad kat adamot iti abroad. Kat no dakdakkel ma iti may pauit na para iti anak yaw. Wana, ta OFW kat nga rod. Rabang na lang nga dakdakkel ti ipauit na para iti anak mi. Mala, tapno di mo mat ko na ano sakmanen ti 1,500. Anya ngay nga raw no iso lang ti kabaalam nga itay para ti putot mau. Kurang kan tumat nga men iti diskarte. Kumusta ngay mat ti panagdan na da Cristina kani Rodante na Natasha? Jak amo kadakwada. Nay, kabalayo idangam diyokit din ammo? Kaya ang kumaida apakibibyangan. Saan da ka ding agap-apa, nana? Saan mo kiday? Day talaang ata papakpakan mo day di arudante. Anya? 1,000 laang ti itid na a budget para iti makabulan. Naa, papapanan nga iti sweldo na. Jak amo Ibagayo tanayunan na. Kurang ti 1,000 para iti makabulan. Sapay lalaki day jay. Napigsa amangan. Naku nampay. Ni Christine ang tumungamen. Nagado alalaki dita. Dayjay pay laang mo't arudante tinapili na. Ay na, agnakam to siguro no adadakas ang mapasamak, nana. Makaamumutin na. Narigat mo't ang mabagbagaan. No ada ibagak kat ipilit na mo't ti kayat na. Iso ang makaamumutin ay itibiyag na. Makapa-stress. Hey, kumusta nga ni Rodante? Kumusta ti performance na? Hay, maasarak iti dayjay ang manugang mo. Nay, apay Mike. Makapasuraw ta kuripot mo. Papakpakan laang mat ijay balay. Ay, kitkas jay mat ngamin day jay ataaw. Makatawanan nga agnanaad ijay balay. Makatawan mat taon asakit ti ulo ti ipapaay na. Mismon to pa'y nga anak na kat imutan na. Kasalulangan ti anak mo at ninamot asawa. Dayta ti saan ang makita ni Christina. Makatawanan nga agdandanada ngam kaslawang mo plano da itibiyag. Kas jay at talaga na jay. Basta mangmangan o kailangan kan kwa na. Isumot lang ti nakaumaan ti anak ka. Tawan at talaga ti plano na iti biyag na. Babairo pa'y day jay. Daytoy mo Christina. Ay na, makapasuron na talaga. Nyala, bay ampay lang ida. Mamati ang makaamiris tumot lang jay anak mau. Agnakam to siguro, inton mauma ni Rodante kenkwana. Bantayam jay nobyom si ka Cristina. Oh, apay, friend. Adda na duktalak akalukwan nga aramidan na, friend. Anya day na? Anya tinaduktanam? Saan lang asika ti kabit na? Anya? Amom ni Joanna. Ti katrabahuan na at taga-kabangibang a barangay. Apay ni Joanna. Ay unay kan, friend. Uray saan ko nga ibaga, amumon ano anya ti kayat ko asawan? Babae na day chay? Wen, Ti awanan bain a lalaki? makitam day ta? Abangan no iso ti makagapo no apay ang nagsinada kanibakat na. Amangan no iso ti ayan ti parikot kat dinalaang impod no kengka. Daytoy laang tiitod mo akwarta kanyak, Rodante. Wana, taday talang matisweldo. Agpudno ka man kanyak. Adda ka di sa bali a paggasgastusam, ha? Awan, unay ka na ya. Anya ko mga inubilang. Ulbud ka! Nay ko, apeng agtungpa ka ngay. Asino ni Joanna, ah? Ha? Asino? Unay kan, agrama ni Joanna pagimunang pay. Ha? Uray di mo aknunan. Amuklatan nga da relasyon nyo iti dayjay a babae. Pudno gayam ti kunada a babaero ka!
Inoy di arudante. Daytay ti kanayon ko nga ibaga kang ka. Iso lang arudante tinulungan ka. No ugali nanti kasta, no naitulangan ti kinababairo na, awanan ti maaramidam. Tanga ka ngamin amay siya. Ni nanang mo. Pudno mait, amom lang arudan nga ensina ti asawa na, nakirelasyon ka pa'y laang kang kuana. O kilaang kuma asikandhan, ngam grabe magayam ti ugali na. Timbaga na kanya kat ni bakit na ti ayan ti parikot nanang. Kahit patpatsyamay, Wala ta ti amok kat pud na ti bagbagana. Kastaak namin nga agayat nanang. minamaag nga ayat. Ay, anya nga ro ti aramidag nanang. Diya ka mo no anya ti aramidag, friend. Ma-stress ak na una yan. Ay kat anusam taday tamat nga rod ti biyag a pinilim, friend. Talaga magulguluan ak, friend. Di mo amo no anya ti rumbang aramidam? Kayat mo tay bagakken ka. Ibaga mo na, friend. Makiwin na swaskan iti dayjay alalaki. Ah, ay, ayatak ni Rodante. Wan, ay ayatam. Ngam ay ayatan na kangatamat. At dantupay sa bali a babae a kahol-holding hands na. Si kalaang ti nakakaasi no ipilit mo ti bagim iti kasjay a klase ti lalaki. Pangipanam kadagita, Christina. Irwar ko na ng papanawag tiyawanan bain ang lalaki. Naimbagman ta nakapanunot kamulangan. Diyakon kaya ti may stress na nang husto kayon samad. Uray asino pa'y ti pagdamdamagam, talaga nga husto ak anak ko. Nanang, Sinayang mula ang ti manu atawan. Tangken ulo ka ngamen. husto na nanang. Di na ko man sermonang. Agpalpalo ko kanto ngamen. Patpatyam adagos ti bagbagada kang ka. Anya ngay ita? Isungarod a papanawag ko nanang. Lakiwin na suwas mo't gayam ti anak mo kanirudante. Wine. Ay, talaga nga awan manak na akam na di alalaki. Sipod pa'y ngamin iti kat sakit ti ulaw ti ipapaay na iti anak kaw. Talaga siguro akasta ti biyag. Anya ngay ti maramidan tayo no kasjay met ti kinatao na. Wen nga raw. Naimbag tawan pa'y anak da. Wen nga raw. Dagiti mo lang ubing ti marigatan ken kakaasay no kasjay ti amada. Naku nampay. Sige, agpatuloy akaw. Amangan ngamin no pila manen ije paradaan. Ay sos, nakamisuot ka manan. Umisum ka mat friend. Mailiwak nga rod kin ni Rodante, friend. Ay na, lipata mo dayjay arudante. Panag ko nam, friend. Agdindin na dangatan iti dayjay ajuana. Ay kadya ka mo sa anak nga interesado iti biyagda. Makapalit ay ti kastoy ang mapaspasama. Si kakit dimat, italaang dayta. No nakamove on kanton, amangan no si kamat lang mismo timang katawa iti bagim, friend. Naa, apayan Christina, anyat mapaspasamak kang ka, di ka mo matagtagaray. Kailiw ko ni Rodante, nanang. Anyat kunam, Kailiw ko na unay ni Rodante, nanang. kayat mo tikas di a klase ti lalaki. Awan plano na para itibiyag na, babaero pa'y. Basta, ay ayatag di tao, nanang. Hay pakpakawan, nagadwa lalaki dita. Di ka man agbalin abulsak si ka, Christina. Naimbag kumama no mapagtalkanday di a lalaki. Saan mo nga road? Kasanuak pa yun itangay, nanang. Diyak ang bukang ka. Ada kang kadaytan. Nauma akon amang bagbaga kang ka. No kayat mo amadadaal ti biyag mo. Alay, makisinublian ka iti day di arudantay. Ha? Para makita Nanang. No kayat mo ti makisinublian iti day di arudantay.
Lipatam matan asyak ti inam. Naawatam! Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a naglinged itinagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jack amo nurumbang wano saan nga istoryaan ti madi an aramidak iti kalabas. Kababain man ngem amok a pakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak a naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko mismo ti innak istoryaan ngem ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. I love you, bakit? Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadikan to agbaliw iti kastaki na lailom kanyak. Saan to apulos? Si kalaang ti babae anakarik na iti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatag. Agyamanak numatak daramday ta akarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sabali. Si kalang kagtagikwa iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak, bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapanakon, bakit? Wen lakay, agan anat ka iti panagmaneho, ha? Wen, bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kabaalak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan. Tapno makaado ka. Wen, Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan tala kay. Wen, bakit? O sige, mapanakon. Rapiin, ngamadda ka pailaang dito'y balkon. Umunig kan, tadi ka kat malamiisan. Sana bali ta nasa papay mat nanang. Umunog ak to inton madamdama. Urayag labiit ni Freddy. Sikati makam mo, anak ko. Angam na di mo kumaunay ti agpuy-puyat, wan. Makapadakas kan kadayta, nang runak at masikog ka. Wen nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang ang marabyan ni Freddy. Jak mat ngamin makaturog. Aging gajak mapasangpet ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatangyo. Urayom nga rodan ni Freddy. Nalabit apaawidan day chay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta, bakit? Nakaluklukmag nga ubing. Wen nga rod lakay. Kat kasano daytan. Adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot day ta, bakit? Dubliek tag trabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyam anak lakay. Talaga nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan. Nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Katpud numat. Dagita ti makagapon no apay ana inlawak kan ka. Mala, agpapigsa ka nga rodadagos. Iti kasta, makabukol tamanan iti may kadwa. Ay, niya? Joke. Mabit lang Tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan.
Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Indagasan kayo itikan ken karne asidayo nanang. O adtoy, at dapay prutas ken natang. Ay, wow! Nagimasan. Ikan ken karne ko naman. Uwan ananang, nagpalengkeak ngamin. Isungain lakam kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman barok. Talaga nakasingsingput ka amanukang. Angam ay na. Nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan kan ka. Dandan ni inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may barok. Awan anyaman na nanang. Napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko matan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay barok. Sapay kumatag na nayon ti kasta kinasaya at mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langak laeng tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak tumaten. Ngam ipasigurado kada kayo. Asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang. Agtali na idtulat ta ti kinasingpet ko amanugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang, nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min nagbiyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala. Bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain. Tapno makaina na. Apay kumaya tatang, ada ka di ibaga wano iparamid yo ken kuana? Ay, awan matkid de. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga nga mininanang mo. Anang inagas man ka naun iti sedaan mi itay agsapa. Ay un tatang, isumat ti kinuna na itay simangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan vision Responsable pa'y nga amakan asawa. Saan lang nga daita? Nagagit lang arudain na singpet pa'y. Un tatang, banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala, saan pa yan na emote? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia, asika sumat di asawam, no kasjay asumangpait. Idasaram mo tinadagos iti kanan, wano merienda na. Wano saan? Itimplam iti kape. Kasjay. Un tatang, kasta talaga ti ar-aramidet. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo, lakay. Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina? Ken maysa, gastos laan dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laangan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamot dagitay nalalaka a cellphone, lakay. Gumatang ka, tapno adamot pang kontakak ken ka, Nangruna no kas dyan agbiyahe ka. Saanin ko naktumit? Sana bale, taon time mati panagawit ko dito'y balay. Awan rumbang nga pagdanagam kanyak bakit? Nasaysaya at matlaang adamot cellphone mo. Saan mat ngay daw-dawat? Ang magkasanon ngay no adda emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka a cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak. Bakit? No maminsan, husto laeng met nga oray awan dayta cellphone. Sulisog laeng amin dayta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan yung matasulisog ti cellphone, nanang? Wan tasulisog iti chicks. Ni nanang talaga? Kita manje manugang damari Florida. Cellphone met ka tinagam amwan da iti kabit na. Apuon tinagsinaan da nga agasawa.
Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken maysa, nasingpat ti asawa. Amok adi nang tumaaramid ti pampanunutan yo. Nakasukat ka matlakay? Wen, agbiyahe a kita. Taiso pa'y ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya? Di kat awanan ti inanamno kas talakay. Ay kat anya nga rod ngay. Agano sak ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agina nakamat, sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga amo ti mapasama kadagiti sumarsaro nga aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapol nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno at damat savings ta. Ay na, an-anwam ti ado a kwartano agsakit kan tumatten, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan. Ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga adyak ka ba lang tagbiyahe? Aginana ak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadin na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katuan Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No? Lakid di ka ba ilak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Wan ad-ado pa'y ti oras ko kan ka ngam iti asawak. Ngamin, agpasada ak iti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangal daw iya balay. Impambar ko laang agpasada ak iti rabii nga uray saan mat. Sana bali, taitid ko mat ti masapulam ko maiti rabi. Dakdakkel pa'y ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Tapno adda mayawat mo iti asawam. Kat saan nanto amadlaw nga adda gaya man aramidam a milagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi kat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akastaan nanang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagim barok. Angam aguray ka. Kasla lumukluk magkamat. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pamagim. Ay, kuha nanang. Ada nga ti mangibagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit vitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti vitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At to'y tinapasada ak iti nagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, diyak binilang, bakit? Sikan ti mang bilang. Diyakon itid ti mapaspasada ak iti rabii. Ta isuday jayan ti savings na. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmatgedam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabii. Tani, awanan inanam lakay. Napigsaak pa'y bakit? Iso nga awan rumbeng nga pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Ang kasanunton, no maurnungan ka iti puyat kan banog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lakid din ay ato'y asawak. Di ka kadi agdanag. Kas makita mo't, napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak tong agsakit, bakit?
Agyaman na, tadakan honey. Na-receive mo ka dito in text ko kan. Wen. Oh, at iti pagpagatang mo akayat mo akanan. Agyaman na, honey. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggal agawid I-silent ko ti cellphone ko. Kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam anak ka silent mo ti cellphone mo? Siyempre, naka-vibrate. Apay, kapoy. Talaga awais ka, Freddy. Siyempre siyak pa iti ko nam. Ayun gayam, gimatang akong iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, ato iti susi. Ha? Oh. Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. Addan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga minuti taksya ka na yung titugot ko, Ken. Ang mga nod na makakita di taruar, anak ka park. Kat idanon da iti asawa. Awan anyaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang amin ti budget. Diyak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong ano sampay lang ti motorsiklo, wen? Wen, honey. May mayat madlaan da ito eh. Tanala ka nga iluslusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay ka tamapantay di kusina. Nang isagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngabdi ka pa'y mat nakarubwat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ijay shop ti taxi. Apay, ano tilugan mo? Medyo nalukay nga ti preno na. Kan adagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Katipan mo pa'y laang nga rodi jay shop Gusto matkit di, tapno makain na nakamat lakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging ga inton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabi. Hello, honey? Hello, mga anyang oras kang agkarahe, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ado ti pasero. Apay ka di? Kasangay nga minti may sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ijay balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubot ka. Taitulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga rod inton madamdama. Agdigos ang labiit. Sige. Urayek ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastauna iti motorsiklo, honey. Ay na, inayadom na ang Freddy. Di mo unay partakan tiyag pataray. Relax ka lang ka di, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito'y kanya. Ang di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. At dalugan na masabat na. Magpaigit ka, Freddy. Wen, dalag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong tani ti rangkis. Nasaya at mata nakapuot kan. Dino ti ayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malagip kunti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero abagik. Anay. Gungunam. Dahita ti maal-ala ti babaero akaskan ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanyak, Freddy. Limad kayam alipliputan nak. Ay ko. Pakawanan na ko, Silvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga sikasukan ka.
Awan ti amo ka nagkurangak kan ka. Ngam apay ana aramid mo tinang lipot kanya, Freddy. Apay! Sorry, bakit? Aglo na ka nagbasol ka. Basol ko ti amin. Sorry no nasulisog ak iti sa bali a babae. No saan ana pasamak ti kastoy kan ka. Nalapit nga agtultulay pay laang ti panang lukluko yung kanya. Pakawanan nak ti Diyos. Yam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay ajuanay ti panaka-aksidenteo. Anya ti kayat mo asawan, Sylvia. Natayan ti kabit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayem. Kat may sardang matan ti panang liplipot yung kanyak. Sorry, bakit? Sorry, no nasuliso ka. Sabay ko ma. Tama pa kawan na. Sorry. Ikarig. Nagbalbaliw akon. Sana na maulit po eh. Promise. Pakawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay ayatan ka man. Iso apakawanan ka, Freddy. Nasakit tinaramid mo. Namruming bawlat tati asikan ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangawat iti naramid mo. Gamikarigatak, Freddy. Pilitak nga iwaks iti sakit tinakam ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ak, bakit? Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak nagbimbag. Tapno masul ni takdag iti nagkurangak kada kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak matlaeng, ngem saan akon nagsubli a nagpasada. Inpamanihok iti sabali ti taksimi, ket ita, tultulungak langan ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak matunay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa abiyag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad-adal meten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay dramay ta, ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason, tubuak ti probinsya ti La Union. Ngam addaak ita dito'y Cagayan, tadituyak anaikamang. Jak ko man kayat asublyanan pa'y tinapalabas. Ngam idinangag ko to'y programam, nalagip ko ti amak. Kat naipalagip manan kanyak ti maysa apasamak ajak tupulos malipatan. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Narabyan kamot ang agawid, lakay. Iwan nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Ador? Kat napagsaritaan nyo lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Di kaya't nakadakdakkel kano kumati partina. Dahil sukat nga ron ti inauday. Angam kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riray. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasidya ti kapanunutan na. Kaslaad amot nga min sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Uwan nga raw. Laita mo tinadlaw ka bakit? Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da ngagkakabsat. Nadyalang ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat ti husto arukod ti bingay da ngagkakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yung di awan ko man ti parikot yung ita. Uwan nga ron Tsak man na mo kada tatang. Ita lang ba na panunot da nga si kaswon na dyan daga? Wen ata ilako kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswon ti papeles dahit na adaga. Naku namon bakit? Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may. Taday dya kanumot tan ti pan nakatawid mi ngagkapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait, bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot tan nagti magastos iti pan nakarukod kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunubon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito eh. Rambutan. Ay, kastagayam ti rambutan. Wan. Na ito nga ang mga nudi mo pa'y amo no anya amula na ito eh. Ah? Amok mo talakay.
Anya nga ron? Lemon. Saan? Anya saan? Lemon dayta. Saan nga ron? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukwan man ako na kun Samuel. Saan ka nga ron na nagkamali? Mapan kuntun imula, tapno adan tumot apitin ta. Wen tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Naku namon, bakit? Isa mayat matlang tagmula-mula, tantatayin tumot lang ti mairano din to nagbungadan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga, Rod. Agadal ka na imbaguan. Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igaad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni Mami mkan ka, anak ko. Wan, Daddy. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan, tadi ka kat maladaw. Wan, Daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang pagtanak ka. Napanan sa inwayway dagiti tarakan na. Hapay ka day. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitun bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan ko bisitaan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga rudan ti panagsurvey na. Wala nang. Isumat ti nyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga rudan ukas ta. Tapno malpas betan amabingay day ta adaga. Kat awanan ti rumswa arire iti nagbabaetan dang agkakabsat. Wala. Awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan kuman biit imula lagi ti rambutan kan lemon ije baba. Naimbaglaan dan tumat apitin tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na, nabiit itan ti tawon bakit. Laita 5 ginggat 6 matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimbaglaan dan tumat kalkalay atin nagiti apu ko ta nukwa. Sa bagay matkiti nagbiit ngagpayso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti ba naglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat-gatangan tayo. Nagngina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Sana balay ta mabiitak lang mat. Urayin da kon, ta satay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa pamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Uwan tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Ni Lorna ti kadwak bakit? Sumarunon to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin bakit? Isupay manan ti may tangdan. Kan may sa, basit lang matday jay. Sana balay tadamat ni Lorna akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid ditoyo ditawan no dilata, mamalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa aktulangan ang mapanagpalingke, ta ibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, si kangaro ti makaam mo bakit?
Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak ijadaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot akmat. Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wain? Sige, Daddy. Mangnagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wain? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. Sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel! Umay kape aglinom, kani. Kasta unay ditudot na. Wan, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya turasen. Agalas jisan amanong. Amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak ngamin namigat itay. Mabit lang, taala kitibag. Anto, yading ko. Agyaman hak manong. Paumaymot kat di siguron da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Le, ungat pa iso. Agore ka. Kasla talumot a tao ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti abagatan na paset ti daga adaldalusan ta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin mairopaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo adayuna pa yung amin. Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito eh. Amukon. Adadakkel apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umikan. On, mami. Dahil jayan ti mangga dakta kamatan niyo, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Anda kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mala, umay kanta mapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Anda kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sudyag sang sangit, mami. Wan nga ron. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti. Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy! Samuel! Samuel! Anya tinapasamag Lorna. Apay adara-dara ti asawang anak kada sa iti daga. Daddy! Daddy! Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y magmatay! Daddy! Samuel! Daddy! Samuel, asawa! Diyos ko! Apay ati asawag pa'y! Apay! Mami! Jason, anak ko! Awanan! Natayan ti amam! Mami! Kasano kami paitan, Samuel? Kasano kami paitan pinanawan da kami maten?
Agaling ka, Samuel! Agaling ka, pangasim! Dati! Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoy na pasama iti anak na. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes na ti anak na ti mangidulin ka data. Saan ba nadatagin tinanaganak ti mangidulin kan ko anak? Nagsakit, Julio. Wala raw. Naging gaita. Kag pala ang matukaw na panunutan. No asinaw nang sinagarami ni Tikastoy kan ni Samuel. Dudwa talaga rudin ti anak na. Ngam kastoy pa'y lang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na. At tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma, mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakit? Ikararag na, asapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang arami ni Tikastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hustisya, iti panlakata iti anak na. Kumustahin niyan ti Lorna, Mami? Kaansi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang ang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain nagti nangaramid iti kastya kanakwada kan daddy, Mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kanakwada. Sa pulag ida, kat ibalas ko tinaramid da kada daddy kan Auntie Lorna. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti maudi nga anges na. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anak. Isanas ken lang ang palsek. Nasi naman tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap namarik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan, anak ko? Pang-aasim na di mo ar-aramitin ti kasta. Italagtalangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Dandani talo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga maging gaita saan paylaeng anatiliw dagiti nang patay iti amak. Sigun iti istorya ti ikit ko, adda kanu dimteng atallo a lalaki iti pagdaldalusanda apaset ti daga ni lolo nga isu kuma ti pannakatawid da nga agkapsat. Isu na laeng tapapapanawan kanu ida dagiti dimteng a lalaki ngem saan ngayon manugot ti amak. Inlaban na ako kwa daytoy ti amana, iso a pinagtitinulungan da kano a binagsol, agingga anadigos iti bukod na adara. Pinatay dati amak nga awan pulos gaway na. Awan kanumat na balinan ti ikit ko no saan ati nagsangsangit latan nga agkidkid daw iti tulong.
Pagyamanan milatta ngamin saan damat nga inraman ti ikit ko. Isu na laeng tagrabi met ti trauma na gapo iti nasaksyan na apanang dangranda iti kabsat na. Pinadas mi met nga inlaban ti kaso ngem awan na balinan mi gapo takurang kami iti kwarta. Ket ti daga ang nakatayan ti amak may saitan nga abandonado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jason. Ken ka pagayam, Jason. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti amok ket mabalinyo manen alukatan ti kaso. Umasidag kayo kadag iti masaknan a mabalin a makatulong kada kayo. Iti kasta, may kanmeten iti hustisya ti pannakatay ti amam. Di ka kumamapukawan iti namnama pagayam ko. Amok amagunod yun tumatlaang ti hustisya. Saan man nga ita ngamkit di, dumteng tumatlaang ti kanito nga agpulo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Alakastan pagayam Jason, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag.